Profesi guru adalah satu ibadah yang lebih tepat. Profesi guru adalah ibadah tertinggi berbandingkan kepada ibadah-ibadah yang lain. Ini disebabkan oleh karena orang yang mengajarkan ilmu adalah mengajarkan orang yang tak tahu supaya tahu, yang jahil menjadi alim, yang jauh menjadi dekat. Ini adalah tugasan guru yang mengajarkan kebaikan, yang menyebarkan ilmu sehingga orang itu mendapat panduan dengan ilmu yang diajarkan oleh guru. Demikian beberapa hikmah yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka profesi guru itu adalah mengembangkan, develop orang menjadi baik, mencipta, memproduk masyarakat yang berkualiti, mencipta masyarakat yang mindanya terbuka, membentuk golongan supaya menjadi orang yang mendatangkan manfaat, karena ilmu itu adalah mendatangkan manfaat. Dan satu-satunya permintaan yang diminta oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam kedudukan yang begitu hebat dan tinggi, minta tambahan ilmu. Ayat kita selalu dengarkan, wa rabbi zidni ilman. Ya Allah, tambahkan untuk saya, kata Nabi, ilmu. Dalam Al-Quranul Karim, Allah ajar Nabi minta ilmu karena kedudukan ilmu itu sendiri. Tugasan atau kerjanya seseorang itu akan dinilai berkualiti bila mana kerjanya itu mendatangkan manfaat. Dan kerjanya seseorang tidak akan dinilai berkualiti kalau kerjanya itu tidak mendatangkan manfaat. Di dalam kerjanya yang mendatangkan manfaat pun ada beza dan ada derajat. Tak sama kerjanya yang mendatangkan manfaat, semuanya sama, tidak sama. Kerjanya yang mendatangkan manfaat untuk diri sendiri tidak lebih baik daripada kerjanya yang mendatangkan manfaat untuk dirinya dan keluarganya. Kerjanya yang mendatangkan manfaat untuk diri, keluarga dan jirannya tak lebih baik daripada kerjanya yang mendatangkan manfaat untuk satu kampung. Kerjanya yang mendatangkan manfaat untuk satu kampung tidak lebih baik daripada kerjanya yang mendatangkan manfaat satu bandar dan satu negara ataupun satu dunia. Ilmu atau tugasan cikgu adalah tugasan atau kerjanya yang tak mempunyai sempadan. Saya tidak katakan untuk diri, saya tidak katakan untuk keluarga manfaatnya, bukan pun kampung, bukan pun bandar, tapi boleh mendunia. Siapa boleh menyangka dan mengagak-agak murid yang mungkin umurnya masih 6, 7, 8 tahun dalam sekolah rendah ataupun sekolah menengah, satu hari nanti akan menjadi seorang yang mendatangkan manfaat bukan untuk keluarganya, bukan untuk kampungnya, bukan untuk bandarnya, boleh untuk negaranya, bahkan untuk kaum muslimin. Seseorang yang boleh menghasilkan satu produk, yang produk itu boleh dimanfaatkan oleh umat Islam, tak kira di mana. Orang itu adalah dahulunya berada di sekolah tadika, berada di sekolah rendah, yang mungkin gurunya mengajar ABC, yang mungkin dahulu gurunya mengajar alif ba ta ta'jim, yang mungkin gurunya dahulu mengajarkan bagaimana salat, bagaimana membaca Quran. Dia menjadi orang besar, ilmunya itu mendatangkan manfaat untuk satu dunia. Yang mengajar ABC, yang mengajar alif ba ta, yang mengajar daripada awal itu dapat saham daripada orang yang manfaatnya itu adalah mendunia. Maka dengan demikian, guru atau cikgu adalah umpama kilat yang memproduk masyarakat yang cemerlang kalau guru itu tahu tugasannya adalah sama atau menghampiri kepada tugasan para anbiya dan rasul. Kalau demikian besarnya dan hebatnya tugasan guru, menunjukkan beratnya tanggung jawab guru. Semakin besar, semakin hebat kesan daripada kerjanya itu, semakin berat tanggung jawab di dalam bertanggung jawab pada tugasan dan kerjanya sebagai seorang guru. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
meletakkan satu buah atau hasil daripada pendidikan yang bermula daripada rumah, yang pendidikan itu adalah akan membentuk karakter kepada anak, akan membentuk perangai kepada anak, membentuk akidah kepada anak. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah." Setiap bayi yang dilahirkan itu dilahirkan dalam keadaan fitrah, suci, bersih. Bersih daripada dosa, bersih mindanya daripada terpengaruh dengan pahaman-pahaman yang merosakkan akidah dan hati, bersih daripada pemikiran-pemikiran yang terpesong, bersih daripada aliran-aliran yang mengelirukan, bersih daripada segala kekeliruan, bersih daripada segala kesilapan. Wa innama, tapi yang dapat membuat karakter perangai kepada anak yang bersih tadi itu, yang menjadikan pemikirannya itu macam Yahudi, ataupun macam Kristen, ataupun macam Majusi, ataupun macam pluralisme, ataupun macam apa saja bentuk aliran yang ada. Wa innama, akan tapi yang mengubah karakter dan minda anak yang suci itu, abawahu, dua orang tuanya. Yuhawidani, dan orang tua di sini adalah memang yang dimaksudkan secara utama orang tua yang menjadi sebab kelahiran anak itu, dan yang kedua adalah guru yang mengajarkan kepada anak. Wa innama abawahu, akan tetapi kedua ibu bapanya atau orang yang mempunyai tugasan menyerupai ibu bapa di dalam mendidik dan mengajarkan, yuhawidani, menjadikan budak itu menjadi punya perangai macam Yahudi, au yunasirani, atau menjadikan budak itu perangainya macam Kristen dalam akidahnya, au yumajjisani, atau menjadikan budak itu berpikiran macam orang Majusi. Nabi sebutkan 3 agama, Yahudi, Kristen, dan Majusi. Tetapi bukan nak menunjukkan kepada terhad kepada 3 ini, tapi kepada berbagai macam aliran yang memesongkan dan mengelirukan, bergantung kepada siapa yang mendidik dan mengajarkan kepada anak tersebut, sehingga anak itu adalah produk kepada orang tuanya, anak itu produk daripada sekolah yang cikgu itu mengajar di sekolah tersebut. Ingat bahwasanya tugasan guru di dalam mengajar itu tidak berhenti dengan habisnya silibus untuk diajarkan. Tugasan guru di dalam mengajar itu bukan dengan habisnya tahun demi tahun sampai anak itu selesai daripada sekolah yang belajar di tempat kita. Tugasan guru itu di sisi Allah Subhanahu wa taala bersambung, bukan hanya sampai hayat si guru itu masih ada, tapi sampai hayat si guru itu masih berlangsung di alam barzahnya, yang tidak tahu entah berapa lama di alam barzah, masih ada kaitan guru itu dengan budak-budak yang masih diajar ketika hidup di dunia. Bukankah kita mendengar selalu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam qata'a 'amaluhu illa min thalath." Kalau anak-anak Adam itu meninggal dunia, maka terputuslah amalnya kecuali 3. Apa yang pertama? Shadaqatun jariyah. Apa yang kedua? Ilmun yuntafa'u bihi. Yang ketiga, awalan salihun yad'u lahu, ilmu yang bermanfaat dan anak yang saleh yang mendoakan kepada kedua ibu bapa. Yang kedua diletakkan ilmu yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat. Apa maksud ilmu yang bermanfaat? Orang yang mengajarkan ilmu kepada orang lain, yang diajar itu kalau paham dan melakukan apa yang diajarkan, yang mengajar dapat pahala sebiji macam dengan yang diajar, tanpa dikurangkan yang beramal itu. Kalau orang yang mengajar meninggal dunia, sementara yang diajar masih hidup beramal, tetap ada hantaran daripada Allah kepada orang yang mengajar di alam barzahnya itu. Ganjaran daripada orang yang beramal tadi disebabkan orang itu tak tahu amalan baik kecuali daripada guru yang mengajar ilmu yang bermanfaat. Ganjarannya berterusan sampai orang yang mengajar itu berada di alam barzahnya.
bila mana orang yang diajar itu mengajarkan kepada orang lain, 2 orang, 3, 10, 100 orang, ikut apa yang diajarkan, guru yang pertama mengajar dapat yang 100 tadi, disebabkan yang mengajar itu dapat ilmu daripada yang meninggal tadi ketika masa hidupnya. Dan begitu berterusan sampai sepanjang zaman, sampai pada masa tak ada lagi orang yang mengambil manfaat daripada ilmu orang yang mengajar. Oleh karena demikian, tugasan orang yang mengajar itu tidak mempunyai sempadan ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak berakhir hanya sampai silibas ataupun sampai orang itu meninggal dunia, tapi tetap di alam barzakhnya mempunyai hubungan kait dengan orang-orang yang diajar. Adal alal khair kafa'ilih, orang yang menunjukkan kebaikan kepada orang lain, ganjarannya sama dengan orang yang berbuat baik itu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan," para siapa orang yang mengambil jalan, yaltamisu fihi ilman, mencari ilmu, sahhalallahu lahu tariqan ila jannah, maka Allah akan memudahkan kepadanya untuk menuju syurga. Wa innal malaikata, dan sesungguhnya para malaikat, la tadau ajnihataha, meletakkan sayapnya, li talibil ilmi, bagi orang yang mencari ilmu, ridha bima yasna, karena suka kepada orang yang mencari ilmu. Wa innal malaikata, dan sesungguhnya para malaikat, la yastaghfir lahu, akan memintakan ampun kepada Allah, kepada orang yang mengajarkan ilmu. Semua yang di langit akan berdoa kepada Allah, dan semua yang ada di bumi, termasuk ikan di dalam lautan yang kita tak pernah kira pun berapa jumlah bilangan ikan yang ada dalam laut, dan tak pernah tahu pun di laut mana yang paling banyak ikannya. Tapi baginda Rasulullah yang tidak pernah berkata dan bercakap daripada hawa nafsu, bercakap daripada wahyu, beliau bersabda, sesungguhnya semua yang ada di langit, para malaikat kita pun tak tahu bilangannya, dan semua yang ada di bumi daripada makhluk yang kita pun tak tahu bilangannya, termasuk ikan yang ada di dalam lautan yang kita tak tahu pun bilangannya, hatta namlatu fi juhriha, semut pun di dalam lubangnya akan berdoa meminta ampun kepada Allah untuk cikgu. Apa yang ada pada cikgu ini sehingga penduduk langit, penduduk bumi, penduduk laut, sampai semut pun di dalam lubangnya mempunyai interaksi dengan orang yang mengajarkan ilmu. Sebab manfaat daripada orang mengajarkan ilmu itu akan menjadikan bumi ini dipenuhi dengan orang-orang yang baik. Kekurangan cikgu yang berkualiti akan menyebabkan kekurangan ilmu yang berkualiti pada pelajar. Kekurangan ilmu yang berkualiti kepada pelajar menyebabkan pelajar itu tak berkualiti. Pelajar tak berkualiti tidak akan mampu mendatangkan manfaat. Bila mana tidak mampu mendatangkan manfaat, akan melakukan kerosakan di atas muka bumi ini. Bukankah Allah berfirman, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas"? Telah berlaku kerosakan di atas muka bumi ini, di daratan, di laut dan di lautan, disebabkan oleh karena perangai manusia. Terkadang yang melakukan kerosakan orang cerdik pandai, yang melakukan itu kerosakan sungai, ke lautan, dengan berbagai pembuangan kilang yang menyebabkan air tak bersih. Terkadang orang cerdik pandai, punya ilmu, tapi tak bermanfaat ilmunya, tak berkualiti ilmunya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menugaskan para cikgu untuk membentuk perangai orang berkualiti yang mendatangkan manfaat, dan orang yang beriman itu, yang berilmu itu adalah mendatangkan manfaat untuk orang lain, bukan mendatangkan kemudaratan untuk orang lain. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dapat memahami daripada apa yang disampaikan sebentar tadi tentang tugasan ilmu itu, tugasan cikgu adalah tugasan yang berat, disebabkan natijahnya, buahnya adalah amat membawa manfaat kepada bukan hanya masyarakat di tempat, bahkan kepada masyarakat secara amnya. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwasanya orang yang paling tinggi dan
dapat memberikan syafaat nanti di hari akhirat setelah para anbiya, yang paling banyak adalah para ulama yang mengajarkan ilmu. Allah Subhanahu wa taala bersabda, la yawaddanna rijalun qutilu fi sabilillahi syuhada'a an yab'athahum Allahu ulama'a lima yarahu maqamahum indallah. Mereka orang-orang yang syahid di jalan Allah akan meminta kepada Allah agar supaya dibangkitkan ke dunia lagi, nakkan hidup menjadi cikgu, nakkan hidup menjadi seorang yang alim yang mengajarkan ilmu, karena kedudukan orang yang berilmu itu di akhirat amat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah ilmu yang diajarkan itu adalah mesti ilmu agama? Adakah orang itu menjadi cikgu yang derajatnya tinggi hanya dalam bidang ilmu agama sahaja, tak termasuk ilmu sains, tak termasuk ilmu ekonomi, tak termasuk kepada orang yang bilang dalam pakar undang-undang umpamanya, ataupun dalam matematik, ataupun dalam bahasa Inggris, ataupun bidang-bidang selain daripada syariah? Tidak dinafikan ilmu itu adalah yang terpenting adalah ilmu syariah. Tetapi bukan bermakna selain daripada ilmu syariah itu tidak penting. Disebabkan syariah itu adalah merupakan fardu ain, selain daripada syariah adalah merupakan fardu kifayah. Di dalam fardu kifayah ada alat-alat untuk boleh sampai di dalam melakukan fardu kifayah yang kalau tak dilakukan semua kaum muslimin akan berdosa. Kita memerlukan kepada anak-anak yang mempunyai kepakaran dalam bidang ilmu kedokteran, ekonomi dan lain sebagainya, tapi mempunyai jiwa iman yang tidak akan melakukan dengan melalui pakar yang dia telah membidangi kepada pakar tersebut, kecuali untuk berkhidmat untuk kepada agamanya. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Sayyidina Hasan ibn Thabit, bukan ahli dalam ilmu syariah, tidak ahli dalam ilmu tafsir, tapi ahli dalam ilmu syair. Rasulullah berkata kepada Hasan bin Thabit, perangilah orang-orang kafir itu dengan syair kamu. yakni mereka yang ingin menghancurkan agama ini diperangi melalui syair, disebabkan oleh kerana bidang yang dibidangi oleh Hasan bin Thabit yang boleh mengangkat martabat agama melalui syairnya. Demikian juga bidang-bidang yang boleh dipahami dan dibidangi oleh cikgu masing-masing, niatkan di dalam mengajarkan bidang itu agar supaya orang itu dapat berkhidmat kepada agama melalui bidangnya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dapat menawan orang-orang kafir dalam peperangan Badar yang dijadikan sebab oleh Rasulullah agar supaya tawanan itu boleh dibebaskan adalah bila mana dapat mengajar 10 orang anak-anak kaum muslimin. Menunjukkan bagaimana Rasulullah amat mementingkan tentang bacaan dan tulisan agar supaya anak-anak kaum muslimin yang kebanyakan masyarakat di zaman itu adalah jahiliyah, tak pandai membaca dan tak pandai menulis, atau ummi, tak pandai membaca dan tak pandai menulis, Nabi mensyaratkan kepada mereka yang boleh dibebaskan daripada tawanan bila mana dapat mengajarkan 10 orang anak kaum muslimin dan berjaya membaca menulis, baru dibebaskan. Nabi pun mengambil manfaat daripada orang bukan Islam. Nabi juga mengambil manfaat daripada kepakaran yang ada pada orang lain dengan meminta kepada mereka sebagai tebusan diri mereka mengajarkan 10 orang anak kaum muslimin, sehingga 10 orang ini adalah merupakan orang yang berilmu, pandai membaca dan pandai menulis. Kalau Nabi mengambil manfaat daripada kepakaran ataupun kemampuan yang ada pada orang bukan Islam, tugasan cikgu itu sendiri adalah tidak berpandang siapa yang dia ajar. Tidak kira yang diajar orang Islam atau bukan orang Islam.
tetapi lebih melihat kepada tugasan daripada guru itu adalah ingin menyebarkan manfaat. Yang tak kira orang yang diajar itu Islam atau bukan Islam, kalau manfaat ilmu boleh diserap kepada orang atau pelajar yang belajar dengan kita, intinya adalah manfaat juga akan tersebar. Bila mana pengajaran keilmuan hanya khas kepada orang-orang Islam sahaja, boleh menjadi permasalahan sosial akan ditimbulkan oleh orang yang tak berilmu, yang mungkin orang Islam ataupun bukan Islam. Tapi bila mana yang diajarkan itu adalah kepada orang Islam ataupun bukan Islam, yang tahu konsekuensi daripada bahaya gejala sosial yang mereka boleh dapat manfaat daripada guru tersebut, maka dia pun akan maka orang itu pun akan menjadi penghalang akan tersebarnya gejala-gejala yang merosakkan akhlak dan juga moral. Dengan demikian, manfaat yang boleh didapat oleh sesiapa sahaja adalah perkara yang mesti diambil, tak kira siapa yang diajar. Sesungguhnya agama kita adalah agama yang membawa manfaat sejagat, tidak melihat kepada siapa yang diajarkan. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yang kerap mengajarkan ilmu di situ. Yang hadir pun bukan hanya sahabat sahaja, jin juga hadir dalam majlis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dengan ajaran ini sudah jauh dah. Bukan lagi manusia Islam, bukan Islam. Jin pun diajar oleh baginda Rasulullah. Ilmu tidak mempunyai sempadan kepada agama. Bahkan lain bentuk physical pun adalah merupakan yang bila mana mempunyai peluang untuk mendapatkan ilmu, maka menjadi peluanglah untuk disampaikan oleh guru-guru itu kepada mereka. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau saya jelaskan sebentar tadi adalah berkenaan dengan masalah pengajaran yang disampaikan oleh cikgu kepada manusia, tak kira ukuran usia, bahkan sampai kepada orang, kepada makhluk bukan manusia, yaitu kepada jin. Saya akan kisahkan sedikit daripada pengajaran pentingnya ilmu kepada hewan. Hewan pun perlu diajar. Hewan perlu kepada ilmu. Dan Allah Subhanahu wa taala kisahkan di dalam Al-Qur'anul Karim hayawan terpelajar, hayawan yang berilmu, untuk menunjukkan bagaimana ilmu ini mengangkat darjat walaupun hewan. Ilmu ini akan memartabatkan walaupun hayawan. Kadang-kadang hewan itu kecil, tak nampak. Yang pertama adalah anjing. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang soalan orang-orang kepada Rasulullah perkara-perkara yang dihalalkan daripada makanan itu, apa saja makanan yang boleh dimakan. Baginda Rasulullah ditanya oleh kaum muslimin, yas'alunaka madza uhilla lahum. Mereka bertanya kepadamu, wahai Rasulullah, apakah makanan sembelihan yang halal bagi mereka? Allah menjawab, qul uhilla lakum at-thayyibat. Dihalalkan kepada kamu at-thayyibat, makanan-makanan yang baik dan halal. Kemudian wa ma 'allamtum min al-jawarih tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Dihalalkan kepada kamu perkara-perkara yang baik dan hayawan-hayawan yang dimangsa oleh hayawan-hayawan pemangsa yang kamu telah ajarkan kepada hayawan pemangsa itu cara untuk memangsa. Wadkuru mimma anzalna alaikum wadkuru ismallahi alaihi. Makanlah mangsa daripada gigitan hayawan pemangsa yang kamu dah ajarkan ilmu kepada hayawan itu. Kamu halal untuk memakan mangsa itu walaupun sudah mati, tapi hantarkan hayawan itu ketika memangsa dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Anjing yang sudah graduate daripada madrasah pendidikan untuk memangsa, kalau dihantarkan sudah memangsa kepada hayawan yang dimangsa, dibawa itu mangsa oleh anjing kepada tuan mempunyai hewan, untuk tuan punya anjing,
Kalaupun mangsa yang digigit oleh anjing sudah mati, halal dimakan. Kalau ketika memangsa atau ketika menghantarkan anjing itu, Bismillahirrahmanirrahim, Wadkurusmallahi alaih, sebutlah nama Allah ketika kau menghantarkan anjing itu. Maka hewan yang dimangsa itu, bila mana dibawa, dibersihkan tempat gigitan digigit oleh anjing itu karena ada kesan gigitan anjing yang itu adalah memang tetap gigitan itu kesan daripada ludahnya najis, dibersihkan, selebihnya halal untuk dimakan. Tapi kalau ada anjing yang satu lagi tak graduate daripada madrasah pendidikan untuk berlatih cara memangsa, dihantarkan juga sama-sama. Yang berilmu halal dimakan, yang tak berilmu haram dimakan bila mana didapati mangsa anjing yang tak terpelajar itu mangsanya dah mati, akan menjadi bangkai. Apakah yang membedakan antara anjing pertama dengan anjing yang kedua? Anjing pertama berilmu, terpelajar. Anjing yang kedua tak punya ilmu. Ini dalam hukum dibedakan haiwan yang berilmu dengan haiwan yang tak berilmu kepada peringkat halal dan haram. Baik dan najis. Yang membedakan adalah terpelajarnya anjing tersebut. Yang kedua, haiwan yang lebih kecil sedikit daripada anjing yang juga punya ilmu, burung hudhud. Kalau burung hudhud, size-nya itu tak begitu besar. Kalau orang pergi Baitul Maqdis, ada satu kawasan di mana dekat luar Masjid Al-Aqsa, selalunya setiap pagi sampai pukul 10 itu burung akan berada di kawasan situ. Allah wa'ala apa sebab? Intinya burung hudhud itu pernah dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran daripada segi keilmuannya juga. Mengetahui akan satu ilmu, subhanallah, ilmu itu tak diketahui oleh Nabi Sulaiman. Sehingga dengan sebab keilmuan burung hudhud, Nabi Sulaiman dapat manfaat. Bukan hanya Nabi Sulaiman, satu negara di Yaman itu dapat manfaat disebabkan burung hudhud. Kita semua tahu cerita itu. Nabi Sulaiman berdirikan semua tentera-tenteranya dalam satu upacara. Lalu Nabi Sulaiman berkata, "Mali la aral hudhud am kana min al-ghaibin." Aku tak nampak burung hudhud. Apa pasal dia ghaib? La u'adzibannahu. Aku akan hukum kepadanya. Aw la azbahannahu, atau aku akan sembelih kepadanya. Aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, atau burung hudhud itu membawa bukti yang jelas. MC lah mungkin surat apapun. Sebab kenapa burung hudhud tak hadir dalam upacara bersama dengan Nabi Sulaiman? Aw la ya'tiyanni bi sultanin, tidak perkara aku akan hukum, aku akan sembelih, atau dia datang dengan sebab. Datang burung hudhud. Kata burung hudhud, "Inni ahattu ma lam tuhit bih." Aku tahu apa yang kamu tak tahu. Start daripada jumpa dengan Nabi Sulaiman kepada perkara yang begitu diagungkan dan dimuliakan oleh Nabi Sulaiman berkenaan dengan ilmu, pengetahuan, berita yang mendatangkan manfaat. Burung hudhud pun bijak. Dia tidak mengatakan, "Wahai Sulaiman, saya berdatang daripada Sabah, saya tengok di situ ada seorang perempuan yang memimpin." Tak dimulakan dulu, aku tahu apa yang kamu tak tahu. Dia tak terus mengatakan, "Wahai Sulaiman, saya datang." Itu pun juga sebab dan alasan. Tapi diletakkan pertama oleh burung hudhud pengetahuannya burung hudhud kepada perkara yang tak diketahui oleh Nabi Sulaiman, supaya membedakan kedudukan orang yang tahu tak sama dengan orang yang tak tahu. Hadis walladzina ya'lamuna walladzina la ya'lamun. Adakah sama orang yang tahu dengan orang yang tak tahu? Tentu tak sama. Burung hudhud mengatakan, "Saya tahu apa yang kamu tak tahu." Baru diberitahu, "Wajidtuka min sab'in bi naba'in yaqin." Saya datang dari negeri Sabah, Yaman. Kalau sekarang itu Sana'a, itu adalah negeri Sabah dahulu yang dipimpin oleh Ratu Balqis.
Binaba'in yaqin, dengan berita yang meyakinkan. Saya melihat sebuah negeri dipimpin oleh seorang wanita menyembah pada selain Allah Subhanahu wa taala, cerita panjang lebar. Kata Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman tak terus terima. Nabi Sulaiman ingin menunjukkan bagaimana